He mea whakatū te rōpū Te Kāhui Mana Ririki hei whakamarumaru i ā tātou tamariki. Nā, kei tōku taha i tēnei wā te toihau o taua rōpū a Hone Kae te matua tēnā koe. Ai, kia ora e Scotty. Tēnei take mō te kōtiro i Waitākere, he ai ki ngā kōrero, i te whakapā atu ngā kiritata ki a SIFS mōna me ngā mahi tūkino i a ia auware ake. Nō taua tari nō SIFS te hē? Kei a rātou tētahi wāhanga. Engari ko tētahi wāhanga anō kei a tāua anō. E, ko wai o tātou, nā rā, Ngāi Tāua, te iwi Māori, i kite i te tamaiti nei, engari i wahangū. Mm. Koirā kē tāku e māharahara nei, hāunga te taha ki a SIPS. E, mai anō rātou i taka i ki roto ki tēnā, ki, te, ki tēnā hē. E whakaae ana au i roto i tērā kōrero ki te kōrero a Doctor Patrick Kelly, o te pediatrician o te hohipera o te Starship, ko tana kī, e, kua tae te wā ināiane, me he amene anō te hunga ko rātou kei te tiaki i ngā tamariki nei i tua atu i ngā mātua e kōhuru nei i ā rātou tamariki. Mm. E, kei te whakaae au ki te kōrero a, te, a, a tēnā tākuta. I te mea hoki rā, kāre pai kia taka noa te he ki te wāhi kotahi, Engari, kia whānui tonu te taka. Nā reira, ki te āta whakarārangi au i te hunga kāri paku kōrero mō tēnei mahi tūkino ki mua i a koe, he aha ō kōrero ki a rātou? He aha koutou te whaka, te wahangū e? He aha koutou te kite i tēnei tamaiti me ana marū? Kaua e kī mai kāre ki rātou i kite, i te mea hoki rā, i pango ngā whatu, i marū katoa te kiri, i piko te haere. E, te āhua nei he kāpō tēnā iwi. Me te mōhio anō, koira pea te āhua o te Māori ināianei, kua whakakeke, kua mataku, he aha rawa rā i pērā ai. Nā reira, ki te wahangū koe, ki te kore koe e whāki i ngā kōrero mō te tūkinotanga o tētahi o roto i tō whānau, i roto rānei i te whānau o tētahi atu, me hāmene hoki koe. Me hāmene, me kōrero te ture ki a rātou, i tō rātou hē e kore ai rātou i whāki i ngā mea ki te rātou. Kua, kua hōhā au ki a tāua, a Ngāi Tāua, e wahangū nei, e, e kore nei e hiahia kia puta ō tāua whakaaro. Ki kore e mōhiotia, he aha rawa, anō te pātai, he aha rawa rā te Māori i pēnei ai ki a ia anō? Te whawhai nei kia mutu te tūkinotanga o ā tātou tamariki, he whawhai tēnei e kore ai e kitea he hua i te mea, i te āhua nei ahakoa pēhea, ahakoa te aha, kei te tūkinohia tonuhia ā tātou tamariki. Ko te hua kei waenga i a tātou, ko te hua kei waenga i a tātou, arā, me anga tātou te, te kōrero whānui i ngā mea e kitea ana e tātou, e rangona ana e tātou, e mōhiotia ana e tātou, kaua e hūnaia. Koina hoki tō tāua mate ka hūnaia e tāua. Nā te whakamā hoki, ko wai ake tāua ki te, ki te kōrero, eh, koi kainga tāua i tō tāua ake whakamā. Waiho tērā kōrero. He kōrero tēnā nō ngā tīpuna, engari aroha ake ki ngā mokopuna. Kei reira te hua. Whānau ora, he hua kei reira mō tēnei mate? Tē kitea, tē kitea. Ka te tonu ka tīmata ake. Koirā rā tōku wawata, me te wawata o te, o te maha noa atu, e, ki eke i a rātou. I te mea hoki rā, i nuku atu i te tua o ngā, e, ka mahi tahi ngā tari katoa, i raro i te whakaaro o te whānau ora, tērā pea kei reira he ora. E te matua e Hone, e mihi nui ana matou o Te Karere ki a koe mo enei maramara kōrero āu i tēnei ahiahi. Kia ora rā koe. Kia ora.